Me a ungil odosong. Ungil sueleb, e ng kuk mo temel a Meang el Chais. Me sel kot el Meang el Chais a ngar er ngii a rubak er a Ulimang er a beluu er a Ngaraard, ngka former teacher, Mister Herman Orak. Ngkang a doltirakl er a chais el mla er a beluu er a Ngaraard el mei e ng mlo er a Cherakesus. E dimlak el berrei me te mlo tilobed a siik er a tutau el mo kora osiik er ngii a lebong e te miltik er a bilsengel el mla metemall. Me a uchul er ngii e ngii a diak el betik er a bedengel. Me ng mei el lmuut er chelecha el taem el de ngar er a news, e a siik a remurt er a medal a beluu er a Ngaraard, ngka Mister Herman Orak. Dirrek el ta er a Meang el Chais e ng ngar er ngii a chimo el kekerei el buik, el buik er a Palau High School, ngka ngklel a Kaeb Bedochel Smau. Ngkang a miltik er a Idib el ngar er ngii a bekord e 500 el kluk me a derengel el mla er a chelsel. E ngiluu e nguu el mo ochotii er a skuul, osisiu er a sensei, e subedii a sensei me a skuul. Me ng a president er a beluu er a Belau er se er a award er ngike el Employee of the Year, e ng mle recognize er ngii el ta er a ungil buik er a beluu er a Belau el metik a klalo e ng turn in. E dimlak el sebechel el nguu a chimo el sens er a chelsel. E kid a medengei el uase ngka a ngalek er a skuul me ng mle sebechel el diak a kerrekerngel me ng sebechel el di ngiluu a Idib el choitii e smuk a udoud, ng di melemalt e kedung el buik me ng a TMC dirrek el kmal recognize er a Mister Kaeb Bedochel Smau er a klehonesty er ngii. Congratulations. Dirrek el doltirakl er a Meang el Chais e a kerrekerngel a beluu er a Belau el me lmuut er a end er a fiscal year 2018 a ua le ngar er eou er a 7 el basent. 7 el basent er a 9 el miliol a blo el ngar er eou a kerrekerngel a beluu er a Belau er ngii er tia el mlo merek el rak. Dirrek el se er a November 26 er chelecha el rak, e tirke el mengeteklel a beluulechad me a 2020 conference a uldersii, for officially te uldersii a sel 2020 conference el mei er a beluu er a Belau. Tia mo mengkot el kekerei el beluu er a beluulechad el mo host er seikid el klou el conference er a beluulechad el rokir. E tiang a mo er ngii er a ongeai el buil er a 17 me a 18 el kebesengil. Doltirakl er a chais a beluu er a Belau a mla mo kmeed el eua e eim el rak el longetmokl er tir el kirel tia ikid el 2020 conference. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a blil a bulis a mla lmuut el smisichii a kerrekerngel er a beluu er a Belau er chelecha el soiseb er aika el meklou el holiday me ng ulemuchel er se er a Thanksgiving e merael mei. El mo sebechir a rebulis el betok el taem el oureor el mengkar el make sure e ng ngar er ngii a budech er kid me a bo dosiseb er chelecha el chedaol sils e ng budech a beluad. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a PCC, sel teletelel a PCC el raise a fund er a bek el rak a kuk kildmeklii er chelecha el rak er se er a Thanksgiving weekend. Me te mlo sebechir el chudelii a bekord 50 el telael. Doltirakl er a chais e ng me lmuut er chelecha el taem e a PCC a mla korker er ngii a kmeed el 400 el telael er aika ikid el fundraising er a rechad er a Belau a omechar a ticket e olengeseu el oldars a udoud el mo er tia el di chimo el daingak er kid. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e ng mla er ngii sel tilobed er a simbung el uasei tia el baeb er a mekikiongel, sewer, er a beluu er Oreor a di omeriokl. Omeriokl er a bita er a Mariar, omeriokl el mo tuobed er a rael er a mo er a Ngemelachel el mo ruebet er a ice box. Doltirakl er a Henzi er a omentilobed a babier er a rechad er a Koror State me a EQPB el uasei mtomer er tia el teletael e tia diak el sebechel a beluu er a Belau el pristine paradise el olemolem el uaisei teletelel di kikiongel a mo uberker me ker. Doltirakl er a Henzi er a rechad er a PPUC, te uasei a rechad er a PPUC a kmal blak a rengrir el mengetmokl er tiang, di tiang a belkul a uasei aike el bechut el baeb er a PPUC. Aike el dulusbech er aika el merekong el 50 el rak a mla mo mechut me ng di ngii el metemall me ng diak a, ng locha diak el sebechel el mekerang el di merekong el mo iuid tia el mekngit el kikiongel el mo er a beches el baeb. Kede locha expect er ngii el di bek el taem el bo lengar er ngii a chetau e ng mechubel a ngomeriokl a sewer er a ker me ker er a beluu er Oreor. Dirrek el oltirakl er a ta er a meang el chais e a kuk ngar er ngii a ngike el oungerachel a udoud er a ikelesia el ngar er a Ikoranges er a Irrai. Sel dolekoi er ngii el uaseng Apostolic Church a ua kuk ririid a bekord e 400 el kluk el udoud er ngii. Ng diak, me lmuut er chelechang, ng diak dodengei el uaseng ng milkesakl, e ng di ngike el chad el oungerachel a udoud er a tia el ikelesia a uaseng ng mlo dibus a bekord e 400 el kluk er tia el, aika el udoud er a ikelesia. Dirrek el ta er a meang el chais e ngike el governor er a beluu er a Ngerchelong a mla mo betok el meang el chais el me tuobed el uaseng ngkang a luldikii a blil a bulis. Te mle fire er ngii el oeak a obis er a president er a ultelechakl el mo er ngii el uaseng ngka a mle udoud er a blil a bulis e dirrek el udoud er a blil a Surangel. Me ngka el governor er sel bulis e bo lemerek el oureor e ng ultebedii a grievances er ngii el mo er a government el uaseng ngak a soak a ngar er ngii a llechul a government el uaseng sel lsekum ke mo dik e oumera el uaseng dimlak mo dik el oltirakl a llach. E ng ngar er ngii a llemeltem el appeal er a case er kau, e ng ngar er ngii a panel er a government el mo orrenges er ngii. A uriul er a lebo el through er sei kid el panel el obengkel a chad er a llach er ngii. E a panel a mle decide el, majority er a panel a mle decide el uasei, oi, ng diak, ngka a mera el tilemellii a telemall. Me a governor er a Ngerchelong el obekiullel a chad er a llach er ngii a mle appeal er a case er tir el mo er a ngar er a bab el kerrekeriil. Me a uriul er a bo ldum er a kerrekeriil er a chelecha el rak, e a obis er a Attorney General a mle dum el uasei ng diak, ng mla mo diak a babilngir. Ng mla mo diak a babilngir me a kerrekeriil a dilu el uasei me ng di mei er tiang e a governor er a Ngerchelong a mo, ko sebechel el mo kudmeklii a ikel songai er ngii le ngka a uasei ng dimlak mo dik er a ureor el oltirakl a process. Me a uriul er a letobed sei kid el chimo er a kerrekeriil, e a Attorney General a liluut el rullii a babilngel el mo el kuk mla metik a ikel babilngir. Ng locha mla metik a ikel babilngir me a kerrekeriil a diluut el kongei er ngii me chelecha te luut a lmuut el mo er a kerrekeriil. Me sel case er a governor er a Ngerchelong a pending el ngar er a medal a kerrekeriil er chelecha el taem. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ng er a obis er a labor e ng tebekord a ngar er ngii a 150 el chad el tir a mle oureor er a Belau e mla overstay. E 41 er tir a mla apply er a amnesty. Me sei a kuk chisir a rebelkul a sei el chelecha el taem e ng ngar er ngii a rebekord a 150 el chad el ngar er a Belau el chad er a ngodech el beluu el diak lungil a babilngir. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a Senator Inabo, Senator Rukebai Inabo a lilechesii a babilngel el mo er a PPUC el uasei ng ngar er ngii a ikel bebil er a kombalii er a beluu er a Belau el mle subcontract er a project. A project a ta er a ikel kombalii el mla er a Belau el milengetmokl er tia el baeb er a Mekikiongel me a ralm. E di mlo er a melengel e kede medengei el uasei ng mlo er ngii a mondai er a delongelel a project me a PPUC me a project a mla kudmeklii er mei, e ng di ngar er ngii a ikel kuabes el obligations er tir, kuabes el blsir el mo er a ikel kombalii el ulousbech a project el olengeseu er tir el subcontract er a ureor er a beluu er a Belau. Me a doltirakl er a doltirakl a babier er a Inabo el uasei a rechad er a PPUC a kirel mesa ikakid el teletael e make sure e tirke el subcontractor a blo el harau er tir. A ta er a kombalii el ngar er a simbung, sel FR, Franny Reclaim Company, tiang a lorael er ngii a ngelekel er a Hid er chelecha el taem, sei a dirrek el mle subcontract, e diak a dimlak el ngar er a medal a ududir el ngar er a 150,000, e a project a mla merael, me a Senator Inabo a ulengit er a PPUC el uasei mesa aikang, e mkedmekl er tir a rechad el tir a ulengeseu el meruul tia el ngerachel. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a PATA, a PATA sel dedu el uasei Pacific Asia Travel Association. Tirke el ua el kora oungerachel er a tekoi er a klekangkodang er a Pacific a mlo er ngii a meeting, a mo er ngii a meeting er tir er a beluu er a Belau. Tirka bek bedengir a rechad el mei er a beluu er a Belau el me olengeseu er a cheldecheduch el menglou er a tekoi er a klekangkodang er a chelsel a Asia. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a dolech a siliseb er a beluu er a Masiar. E ikel kuk tonari er kid el beluu, a beluu er a Masiar a mla er ngii a dolech el siliseb er a sel ua el capital er a beluu er a Masiar er a Majuro. El bekord e ng ngar er ngii a 2,000 el chad el blo lorecher a delengcheklir. Doltirakl er a chais e te uasei diak el sal di klou el dolech, dirrek el klou a iuul. Me ng dolech me a iuul a siliseb er a rael, me a mekesokes er a obliil. Kid a medengelii a beluu er a Masiar el uasei ng ngar er eou el beluu. Me ng di telkib el mo er ngii a metacherbesul daob me a eolt me a dolech el obengkel a climate change, e ng belkul a uasei ng di merael a beluu er a Masiar el mo er a eungel a daob. Dirrek el ta er a meang el chais er a tonari er kid e a blechoel sel longeteruich me a ongeru el buil e ng mla mo miusech a Taiheio, Pacific, me a Asia. Ng di ngar er ngii a kmal ta er a di kilberruu el typhoon el klou el mla soiseb er a Pacific, e chelecha el taem e ng mla soiseb er a Huiriping. Dirrek el klou el eolt me te betok el chad er a Huiriping a bla ledu er tir me te kaitebetobed a delengcheklir el mo kiei a ikel typhoon shelter. Mo sebechel diak a mekesakl er tir. Chelecha el taem el dechedecheduch e a typhoon a ngar er ngii er a beluu er a Huiriping. A dirrek el ta er a kmal meang el chais a me lmuut er chelechang a TMC, me a meang, a TMC er a meang el chais a mla metik er ngii el uasei a kot e a Umiich Sengebau, ngike el Minister Umiich Sengebau a mla tebedii a uldesuel el uasei ng semeriar el mo remurt el mo senator er chelecha el mei el 2020. Chelecha el mei el sengkio, e a beches el ngakl el mo soiseb er a ballot a ta er ngii a Minister Sengebau, Umiich Sengebau. Ngkang a di milengit er a rechad er a blil, me tirke el kaodengei el chad, e ouchais er tir er a klemeriareng er ngii el kirel sei kid el kingall er a obis er a Senate el ngii a soal mo remurt el mo er ngii. Dirrek el doltirakl er a meang el chais, e bekord e ng ngar er a edei e ua el buil er a mla me mong, e a Jonathan Isechal, ngike el delegate er a beluu er a Beliliou, a mla tebedii a ngklel el dirrek el mo remurt el mo senator er a beluu er a Belau. E a tutau er a meang el chais, e aki miltik er ngii el uasei ngike el ngii a Assistant Chief of Staff er a President er a Republic, el Rebluud Kesolei, a dirrek el mla mo loia a ngklel, e ochotii a klemeriareng er ngii er a rechad er a blil el uasei ng semeriar e remurt el mo er a Senate er a beluu er a Belau. Tirke kid el tedei a mla mo soiseb e kid a medengei el uasei a sel obis er a Senate a ngar er ngii a Senator Uduch Senior el ngii a mla decide el mo remurt el mo Vice President. E dirrek el ta er a meang el chais ngike el Senator Frank Kyota. Me ng dirrek el mla tebedii a ngklel, e mengedecheduch er a rechad er a blil, semeriar el dirrek el remurt el mo Vice President er a beluu er a Belau. Chelecha el taem e ng ngar er ngii a tedei el remurt el mo er a obis er a daitorio, ng ngar er ngii a terung el remurt el mo er a obis er a Vice President, e ng ngar er ngii a beches el kldei el ngakl el mla me soiseb a ngklir er a buai me a simbung el uasei te semeriar e remurt el mo er a Senate. Sei a ikei a meang el chais. Ng ngar er ngii a tokubets el chisel a meang el chais me a TMC me ngak el mo er a rokui el chad el orrenges er tia el meang el chais er chelecha el taem. Tirke el rokui el chad er a Belau el mla ta el ngar er a ukeruul er a Huiriping el bla de refer er tir el mong a mle medengei el uasei ng ngar er ngii a ngalek el redil el Baubei a ngklel, e ngkang a bechil a Ngerikl el ngii a ulureor er a obis er a embassy er kid er a Huiriping a di diu el mla mo merek el oureor. Me sebechel a meang el chais el metik er ngii el uasei a kabelment er kid el oeak a Foreign Affair a di silbedii a Ngerikl el uasei ke mo merek el oureor, me ng di kau el mengedmokl er kau el mei er a Belau, ng diak loba el mei. Dirrek el mlo sebechel a meang el chais el metik er a babier er a hospital er kid el mo er a Baulbei el ouchais er ngii el uasei aike el rokui el de tilib a mtilemall, me chelechang di kau el osiik a rolel e mei er a Belau. E ngak a medengei el uasei tirka el teru el ubekel a ngar er ngii a retedei el ngelekir. E a delengcheklir me a urerir er a beluu er a Huiriping a dimlak el ngar er bab el delengchokl me a dimlak el ngar er bab el ureor. Te di mle ultuil er a kabelment er a Huiriping. me a kabelment er kid, e ng ngar er ngii a ikel blai me a delengchokl el bla el kiei er ngii a bla lemodik er ngii. Me ng tia el tokubets el Meang el Chais el kultobed er ngii ngak el Joel a mo er tirke el rokui el chad er Belau el tir a mla ta el lesecher er a beluu er a Huiriping. Mla ta el lesang a teletelel a ringelel a klengar er a rechad el kiei er a Huiriping el omtebechel er a resmecher. E olengit er kid el rokui el uasei me bo dekaingeseu. Bo dekaingeseu el chemudel a sesei el udoud e de ngesuterir tirka el ongalek el mei er mei. Ak medengei el uasei hospital a mla melebal, me a kabelment er kid a mla melebal. Ng di ngak a oumera el uasei a rechad er Belau a diak el sebeched el choitii a ta er kid me di dousbech er ngii el mo er sel leturk a klausbedeched er ngii e de chitii. Me ng omuchel er chelecha el sils e a Meang el Chais a mo raise a fund el osiik a rolel e ng mo sebechel a tiket er tirka el obekel me a rengelekir el mei er Belau. Sei a ongtik e ongtirir a rechad er tia el TMC. E oumera el uasei a lsekum ng mla ta el omsecher e ke medengelii a ngeso el kildmeklii a ngike kid el rengalek el redil el Belau el olengeseu er kau er sel omniuing. A kumdasu e ng temed el kuk oltii a chelebuul e techebuul el ousbech a ngeso. A TMC blak a rengul el raise a fund el osiik a rolel e tirka el ngalek a mei er Belau er a uchei er a bo lemerek a rak. Me lomuchel er chelecha el mei el rak e bla leberrei. Ak nguu tia el techall e kmal mereng a sulir a rechad el rokui el mo sebechir el omes er tia el TV. E olengit me bo desebeched el kaingeseu el kosuterir tirka el teru el ubekel, Ngerikl, me a bechil, me a retedei el ngelekel, bo lsebechir el mei er Belau el diak lemechoit er a ta er a beluu. Kom kmal mesulang, e sei a Meang el Chais e ngak a Joel Toribiong, e mechikang sel mei el Sunday.